Lakhain ko raisi Borjan Mondal Congress Committee mate MCC atumpen kedamtang jangmi poni phaikre ke thomarni ada por phaikre isi malom kangdang amai kangni pon Bangso amai along Mondal Congress Committee amai phu borsing ingki pen kajapahem pupona amai along alohia man pen District Committee dunmai phu barin EM Ashok Teron KEDCC chunbang Surendra Singh narla pen Daniel ingtiato chetongdon Mondal Congress Committee kangdang amai along ke phalam MCC chunbang Rajas Rongpi pensi than pajirmi ponlo mai along non eprang kewangji Karbiang Autonomous Council mate MEC kilikahut Congress a song penta chepate dunpo Nasiko puson ke claim ke dam pensi kache toy duna bang thua bang phia phan ki ongdung avo pen pahai dun thegjima pu hai huelam thesi jasamet chethan pon renti Apor ke mehut non jong ke bangji MEC kilikahut Borjan MEC pen non Congress a song pen party ticket ke hangdun bom atuma phan rat anglo chepachinia porta enpon Labang solong Surendra Singh Ranjit Terang Rajas Rongpi sangpi kareng Rongpi piatum pen radangno chepachini pon Latumang bong majok le party ticket long pusatami thang alam avelo lake Congress hainang po puta lamjai pon renti Penang ajir kidinga porche than che pare ponsi ke bangji MSC kilikjia baha phan laso kangdang amai kangni mesen pen pachun ponlo Bokajan pen ananterang Karbiang long live